M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mtima wanu Yesu Kristo Ambuye, mulendetu chifundo chodzaza Mbuye. Lero lachisanu tikuchita chaka cha mtima woyerayera wa Ambuye Yesu. Ndipo tsiku la lero ndi tsiku limene tikusirira mtima wabwino wa Ambuye Yesu umene ukukodola mitima yathu kuti tiyilinganize ndi mtima wake womwe. Mato oyamba akuchokera m'buku la Deuteronome mutu wa 7 ndi 6 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Martha Phiri kuchokera ku St. Peter Catholic Church, St. Joseph Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo 103, chikondi chachauta nchamuyaya kwa anthu omuopa. N'chifukwa chake mzimu wathu uzitamanda iye nthawi zonse, moyo wathu onse uzitamanda dzina lake. Mawu achiwiri akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane mutu wa 4 ndi 7 kulekeza 16. Mulungu ndiye chikondi, ndipo tikamakamba za chikondi cha Mulungu tikukamba za mtima wa Yesu Kristo woyerayera. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Juvenalis Mwale kuchokera ku St. Peter Catholic Church, St. Joseph Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera mutu wa 11 ndime ya 25 kulekeza 30. Amene akutiwerengera Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a buku la Deuteronomo mutu 7 kuyamba ndime ya 6 kulekeza ndime ya 11. Inu ndinu mtundu wopatulika wachauta Mulungu wanu. Mulungu adasankha inu kuti mukhale anthu ake pakati pa anthu onse apa dziko lapansi. Mulungu pokukondani ndi kukusankhani inu sadachitire kuti mukaposa anthu ena onse pakuchuluka. Paja mudali ochepa ndinuyo pakati pa mitundu yonse. Koma chauta adakukondani, ndipo adafunadi kusunga malumbiro amene adachita ndi makolo anu. N'chifukwa chake adakupulumutsani ndi mphamvu zake, nakusandutsani fulo, kukuchotsani mu dziko la ukapolo kwa mfumu ya ku Igupto ija. N'chifukwa chake mudziwe kuti chauta Mulungu wanu ndiye yekha Mulungu, ndipo ndi Mulungu wokhulupirika. Iye azasungadi chipangano chake, ndipo azaonetsa chifundo chake chosasinthika kwa anthu a mibado zikwi zambirimbiri, amene amakonda iye namamvera malamulo ake. Koma onse amene amadana ndi Mulungu azawabwezera pakuwawononga. Sazamlekerera munthu wodana naye, koma azambwezera pakumulanga ndithu. Motero muzimvera mosamala malangizo ndi malamulo amene ndikukulamulani lerowa.
mawu achauta. Mawu a nkalata yoyamba ya Yohani mutu 4 kuyambira ndime ya 7 kulekeza 16. Mulungu ndiye chikondi. Inu okondedwa, tizikondana, pakuti chikondi nchochokera kwa Mulungu. Aliyense amene ali ndi chikondi ndi mwana wa Mulungu ndipo amadziwa Mulungu. Koma munthu wopanda chikondi sadziwa Mulungu, pakuti Mulungu ndiye chikondi chimene. Mulungu adaonetsa chikondi chake kwa ife motere: Iye nkukhala ndi mwana mmodzi yekha, koma adamtuma pansi pano kuti mwa iye tikhale ndi moyo. Chikondi chenicheni ndi ichi: chakuti sindife tidakonda Mulungu ayi, koma Mulungu ndiye adatikonda ifeyo, natuma mwana wake kuti akhale nsembe yopepesera machimo athu. Inu okondedwa, ngati Mulungu adatikonda kwambiri chotere, ifenso tiyenera kumakondana. Palibe munthu amene adaona Mulungu, koma tikamakondana Mulungu amakhala mwa ife, ndipo chikondi chake chafika pake penipeni mwa ife. Tikudziwa kuti timakhala mwa Mulungu, ndipo iyenso amakhala mwa ife chifukwa adatipatsa Mzimu wake Woyera. Ife taona ndipo tikuchita umboni kuti Atate adatuma mwana wake kuti adzakhale mpulumutsi wa anthu apa dziko lonse lapansi. Aliyense ovomereza kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu, Mulungu amakhala mwa iye, ndipo iye amakhala mwa Mulungu. Motero ife timadziwa ndipo timakhulupirira ndithu kuti Mulungu amatikonda. Mulungu ndiye chikondi, ndipo munthu wokhala ndi moyo wachikondi amakhala mwa Mulungu, Mulungunso amakhala mwa iye. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 11 ndime 25 kulekeza 30. Yesu adati, Atate mwini kumwamba ndi dziko lapansi, ndikukuyamikani kuti mudaululirana khanda zinthu zimene mudabisira anthu anzeru ndi ophunzira. Inde Atate, pakuti zimenezi zidaukomerani. Atate adayika zonse m'manja mwanga. Palibe wina odziwa kuti mwana ndani kupatula Atate okha. Palibenso wina odziwa Atate kupatula mwana yekha, ndiponso amene mwanayo afuna kumuululira. Bwerani kwa ine, inu nonse otopa ndi olemedwa, ndipo ine ndidzakupatsani mpumulo. Senzani goli langa ndipo phunzirani kwa ine, pakuti ndine ofatsa ndi wamtima odzichepetsa,
ndipo mudzapeza mpumulo m'mitima mwanu. Pakuti goli limene ndimapatsa anthu limawakhala bwino, ndipo katundu amene ndimawasenzetsa ngopepuka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale, monga ndanenera pa chiyambi kuti lero tikuchita chaka cha mtima oyerayera wa Ambuye Yesu. Pokamba za mtima oyerayera wa Ambuye Yesu, ndiye kuti tikukamba za chikondi cha Mulungu, za chifundo cha Mulungu, za kukoma mtima kwa Mulungu, za Mulungu mwini. Chifukwatu mtima ndi umene uli driving seat of everything who we are. Pakati pathu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku nditha kukhala munthu oti sinditha nkhani za chipatala, koma muona abale kuti pakati pathu tikati mwina munthu ali ndi moyo, kapena akamayang'ana kuti kodi munthu mwa iye moyo kadalibe, amayang'ana mwina zinthu ziwiri. Choyambirira mwa zina amayang'ana kuti akanapuma. Ngati munthu wasiya kupuma, the next thing amayang'ana kuti kodi mtima wake ukanagunda. Ngati mtimanso wansiya kugunda, ndithu zitsimikizo zimakhala zazikulu kuti mwina munthuyo watisiya. Mwachidule mtima ndi umene umaulula zimene ife tili. Choncho tsiku la lero pochita chaka cha mtima oyerayera wa Ambuye Yesu, tikuyenera kuti nafenso tiyang'ane m'mitima mwathu. We should carry out an autopsy of which part of the report should read mtima wanga ukuyanjana ndi mtima wa Ambuye Yesu. Lero pamene tikukondwerera chaka cha mtima oyerayera wa Ambuye Yesu, umene ndi mtima odzadza ndi zabwino zonse, tikuyenera tizindikire kuti mtima wa Ambuye Yesu ndi mtima odzadzidwa ndi chimwemwe chomwe chimazimitsa ludzu la usiwa wathu wa misozi. Choncho tikamayanjanitsa mtima wathu ku mtima wa Ambuye Yesu, adzachotsa kulira kwathu nkutipatsa chimwemwe. Mu mtima mwake muli kudzichepetsa kumene kudzamiza kunyada kwathu. In the humility of Jesus, if we align our hearts to himself, he would drown our folly. Mu mtima wa Ambuye Yesu muli chisoni, muli chifundo, muli kukoma mtima kotha kuthamangitsa kukhumudwa kwathu, kotha kuthamangitsa uchimo wathu, kotha kuthamangitsa kupeneka kwathu. Mu mtima wa Ambuye Yesu muli chikondi chimene chimamiza, chimene chimabweretsa poyera umphawi wathu kuti ulandire ulemerero wa Ambuye chauta. Chaka ichi cha mtima oyerayera wa Ambuye Yesu chili ndi Nkhoswe yake amene anachifikitsa pachimake penipeni, amene anayesetsa kuti chakachi chilandire ulemerero waukulu mu mpingo. Ameneyu anali Woyera Margaret Mary Alokokwe, amene anakhala zaka za 1647 mpaka 1690. Ameneyu ndithu ndi amene anapititsa patsogolo utumiki umenewu wa kulemekeza mtima oyerayera wa Ambuye Yesu. Margaret Mary Alokokwe anaona masomphenya, analandira uthenga kwa Ambuye Yesu kanayi konse. Koyambirira pa 27 December chaka cha 1673, iyeyo analamulidwa kuti afalitse, abukitse, alalike za ulaliki umenewu, za utumiki umenewu wa mtima oyerayera wa Ambuye Yesu. Izi zinachitika pa nthawi imene iye anali kupembedza Eucharistia. Pamene tipembedza Eucharistia ndi mtima woona, Ambuye amayankhula kwa ife njira zosiyanasiyana. Ndipo kachiwiri mchaka cha 1674, iyeyu ndithu Ambuye Yesu anamuonekera nkumuwuza kuti ndi khumbo lake la Ambuye Yesu kuti malo onse chithunzi cha mtima wa Ambuye Yesu chizipezeka, anthu aziona. Let all places be under the figure of his heart, the heart of flesh. Ndipo mchaka cha 1674 chomwecho kachitatu, Ambuye Yesu anamuonekera pamenenso amachita chaka chakulemekeza thupi ndi magazi a Ambuye Yesu. Ndipo anamulamula kuti mabala ake a Ambuye Yesu asanu aja aonekere ngati mudzuwa limene limaoneka m'makala zosiyanasiyana. Ndipo komalizira mchaka cha 1675, Ambuye Yesu anamuonekeranso Margaret Mary Alokokwe nkumulamula kuti pakhale kupempherera mwapadera anthu amene amanyazitsa mtima oyerayera wa Ambuye Yesu, reparation for the sins against the sacred heart of Jesus. Mwachidule pali zinthu zitatu zimene tingazilingalire ndi chaka ichi. Koyambirira consecration, kuyeretsa mitima yathu. Kutanthauza kuti
mwapadera tidzipange set apart, tidzipange rededicate ourselves, kandi banja lathu, kandi mpingo wathu, kandi dziko lathu, tiliperekenso m'manja mwa Mulungu kudzera mu mtima woyerayera wa Ambuye Yesu. Zinali zosadabwitsa kuti pa 11 Juni chaka cha 1899 Papa Leo wa namba 14 analipereka dziko lonse, mtundu wonse wa anthu ku mtima woyerayera wa Ambuye Yesu. Chachiwiri pakhale reparation with the intent of praying for the sins of others. Ine ndolephera, koma mkatikati mwa kulephera kwanga popereka mtima wanga kwa Ambuye Yesu, ndiperekenso anthu onse amene akulephera kulemekeza Ambuye Yesu. Potserezera pali ma devotions, zinthu ngati zithunzi, zinthu ngati mascapula, ndipo pakhalenso mikanda yopangidwa ngati corona, mikanda 33 isanu ikuluikulu ndi 28 ing'onoing'ono kuyimira zaka za moyo wa Ambuye Yesu pasi pano. Mwachidule Margaret Mary Arokokwe ananena kuti m'masomphenya ake Ambuye anamuonetsa malonjezo 12 amene anthu amalandira chifukwa chotamanda ndi kulemekeza mtima woyerayera wa Ambuye Yesu. Ndanena mwachangu, lonjezo loyamba kwa iwo amene amapembedza mtima woyerayera wa Ambuye Yesu ndonena kuti Mulungu sadzasiya okha mu nthawi ya moyo wawo. I'll give the graces for their state of life. Kuti munyengo zimene ndikudutsa Mulungu sadzandisiya ndekha ngati ndipembedza mtima woyerayera wa Ambuye Yesu mwapadera. Adzaperekanso kachiwiri mtendere m'mabanja. Kwa iwo amene amapembedza mtima woyerayera wa Ambuye Yesu adzawatonthoza m'mavuto awo. Ndipo kachinayi Mulungu adzakhala kothawira kwa anthu mu nthawi ya imfa, iwo amene amapembedza mtima woyerayera wa Ambuye Yesu. Number 5, I'll bless their undertakings. Chilichonse chimene ndimachita popembedza mtima woyerayera wa Ambuye Yesu, Ambuye chauta adzachidalitsa. Kenaka adzakhululukira machimo awo ochimwa. Ndipo number 7, tepid souls will become fervent. Mizimu yotepatepa adzayisandutsa kukhala yolimba mchikhulupiriro. Ndipo number 8, mizimu imene ikuyenda kale mchifuniro cha Mulungu adzayifikitsa pake pachimake pake penipeni. Ndipo namba 9 akuti adzadalitsa malo onse amene amayika zithunzi za mtima woyerayera wa Ambuye Yesu, kandi machalichi, kandi mzinyumba mwathu, kandi mipakati mwathu. Namba 10 akuti ansembe amene amalemekeza mtima wa woyerayera wa Ambuye Yesu ndithu adzafikira mizimu imene ili yovuta kufikirika. Namba 11, iwo amene adzafalitsa utumiki umenewu mayina awo adzalembedwa mu mtima wa Ambuye Yesu. Potsirizira Margaret Mary Arokokwe analandira lonjezo lonena kuti kulandira Eucharistia lachisanu lililonse la mwezi kwa miyezi 9 yotsogozana, anthu amene amachita zimenezi ndithu Ambuye sadzasiya nthawi ya masautso awo, makamakanso pa nthawi imene azidzamwalira. Chaka cha mtima woyerayera wa Ambuye Yesu mwachidule chili ndi maphunzitso ambiri amene tingatenge m'moyo mwathu. So mwachidule tikunena kuti ndi chaka ichi cha mtima woyerayera wa Ambuye Yesu titha kuonamo maphunziro ambiri a moyo wathu. Ena mwa iwo monga ndaneneranso poyamba paja, monga zinamuonekera Thomas, mtima wa Ambuye Yesu umachotsa kukayika kwathu ndi kukhazikika mchikhulupiriro cholimba. Thomas anachoka ponena kuti ndikapanda kupisa mabala Ambuye wanga nkukafika kunena kuti Ambuye wanga ndi Mulungu wanga ndikupembedzani. Tikamapembedza mtima woyerayera wa Ambuye Yesu amatikankha kuchoka kukukayika ndi mantha kutifikitsa kukhala Khristu olimba. Ndi mtima mmene timapezamo kukhululukidwa kwa machimo athu. Ambuye Yesu amadana ndi chimo koma amakonda ochimwa. Sanyozera munthu ochimwa koma amadana ndi chimo la ochimwayo. N'chifukwa chake timaona nthawi zonse kudzera mu mtima mwake anamukhululukira Petro pakumfunsa kuti koduma ndikonda, ndikumbwezeretsanso ntchito imene analata ampatsa. Mu mtima oyerayera wa Ambuye Yesu tikupezamo utumiki. Akutiphunzitsa kuti tikhale otumikira. Paja tikawerenga kalata ya Paulo yolembera Filipi amanena kuti adadzitsitsa kotheratu pakukhala munthu, ndipo adadzisandutsa kapolo mpaka kukatenga imfa yake yapamtanda. Ndi mu mtima mmene timapezamo nsembe. Kunena kuti potsatira mtima woyerayera wa Ambuye Yesu tiphunzire moyo wathu kusandutsa nsembe. Ndi mtima umene umayamba zinthu pang'ono-pang'ono. Mtima umene udayitana anthu awiri, anthu anayi, kenaka kukhala anthu 12, kenaka nkupanga mpingo onse dziko lapansi. Koma chachikulu ndi chaka ichi chikutiphunzitsa kuti ife lero tiphunzire kulumikiza mitima yathu, aligning our hearts to the heart of Jesus.
Ndinayamba nkunena kuti mtima ndi umene umaonetsa kuti tili moyo. Mu mtima mwathu mmatulutsa zotani. Tsiku la lero pamene tikuchita chaka ichi cha mtima woyera wa Ambuye Yesu, aliyense ali ndi udindo okhala phee ndi kufufuza ndi kusinkhasinkha zimene zili mkatikati mwa mtima wake, ndi kuona kuti atazipereka kwa Ambuye tingayambe bwanji kufananiza mitima yathu ndi mtima wa Ambuye Yesu. Tithandizeni tsiku la lero Ambuye Yesu kuti tizindikire kukula kwa chikondi chomwe chili mu mtima mwanu choyitana ife anthu ochimwa. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mtima wanu Ambuye Yesu, mtima wa chikondi, mumatikonda ife ana anu.